Want daar nog dit? Kom maar daar. Ga zeer ik achter daar. Je ziet maar fina. Hoe tocht de eigen gedaan met hem? Jo. Tocht dan al met hem, maar was dat er kastwaarde? Ik was er met hem. Oké, hoe kwam je vast er kastwaarde met hem? Ik kastte geen niks, ik heb er alleen paar aderen nu en fila en schoolringen en zo. Hoe kwam je fila er wel? Bara vel. Ég náttúrulega kefti þetta einu sinni áður, þá var þetta grænið rigning þá, þannig að það gekk ekki sérstaklega vel. En ég fílaði mig mjög vel í dag allavega. Og finnst þið gott að keppa í svona miklum hita? Já, mér finnst það geðvikt. Þá þarf maður ekki að vera eða orku í að halda sér heitu um milli kasta og það bara geði dælegt. Og hvað hérna, hvað kastar langt á síðasta móti, þóttina? Það síðast þegar ég var hér, það gekk ekki vel, Bindu, það líka, hvað, 7 ár síðan, ég held ég hafði kastað eitthvað bara svona 51 metri eða eitthvað. Þannig þú ert áttúrulega klárlega að fara að kasta lengra? Já, ég ætla að kasta lengra síðast, það er planið. Og hvað hérna, veistu hver eru að keppa mótið þér eitthvað? Ég veit bara að lettneska vinkonu mín eru að keppa, en annars ég er ekki búin að kíkja keppnindalistan. Ég veit bara Lettland er hérna og ég veit hún er. Hvað kastar hún langt? Hún er búin að kasta 61.85 í ár. Ok. Og á 64 ára fast. Ok, þannig að það er góð keppni eða? Já, það er hörku keppni. Við vorum að keppa einmitt í Róm bara um daginn. Ok, og hvernig fór það? Hún tók mig, hún náði einu kasti þetta lengra. Hún var að römbast yfir 55 metra og svo hittu neitt. Það var þetta lengst í ár, það var þetta 60 metra fram í mig. Já, ok. Þannig að það kom tími til að hefna. Já, það er að sína hvernig á að gera þetta. Já, nákvæmlega. Og hver, ertu að keppa morgun eða sundaginn? Ég keppa morgun spjótinu og kúlinu og sundaginn. Ok, já, kúlinu auðvitað og því kúlinu líka. Tókstu eitthvað í kúlinu í dag eða? Já, bara drilla þessi hringum. Ok, og gekk það, hvernig gekk það? Það gekk bara vel. Ég er búin að kasta henni svona tvisvar síðastliðinu einu og hálfa ári, þannig að þetta verður mjög fróðilegt að sjá. Já. Það ertu bara spennt fyrir keppnin annars? Já, jú, þetta bara rosspennandi eins og ég segi. Maður verður svona tæknir verið eitthvað aðeins inni að þá er allan krafturinn til staðar þetta kasta langt. Ok, glæsir. Takk til að sjá hvernig gengur. Já, takk. Takk.